महाराजा से मैं ये संदेश देना चाहती हूँ, क्योंकि मैं आज गुलरियाई गांव में तिपरा मोथा में ज्वाइन किया। मैं एक तिपरा मोथा से ज्वाइन होने के बावजूद भी सारा 12 लोग कोई एकता नहीं हुआ है, कोई एकता नहीं होगा। इसीलिए मैं महाराजा को ये प्रार्थना करता हूँ और रिक्वेस्ट करता हूँ, जितना लीडर है तिपरासा लीडर है, इन लोगों को भी इकट्ठा करने के लिए ज़रूर कोशिश करें। और मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये सारा 12 लाख त्रिपुरा लोगों सिर्फ आपका भरोसा ही जीत रहा है। और जितना लोग जो मारपीट हो रहा है, उससे भी बंद करने के लिए मैं महाराजा से प्रार्थना करता हूँ, क्योंकि हम लोग जानता है, एक लोग मारने से हम सारा 12 लोग संख्या कम जाता है। इसीलिए कोई किसी मारपीट में ना मारे, ना झगड़ा हो। मैं महाराज से ये प्रार्थना करता हूँ। Hambai tei chobani chibai. Khe nono oro je phaimani khe bono no ma dong songrwi ama hai khe nono sanai tong ba, amoni bagwi nwng ma phaikha, ama Na, ama hairok to khaiya kwrwi, tobo ani bises khainai ang bono bo hamya saya, tamni bagwi himale ang khoroksa tangwi chanai borok, yang yang ma thanai, jehetu social media o se viral wng thangjak hinkhe ani life ni ang ma phaikha ani life bahai khe safety khainai, karon tabukni dino borok aswk businai kwrwi, kubui no huinai bebak no obo khaijak je social media viral wngmani khub problem wng tongo, aboni bagwi tini ang chini Tipra Mothani chini oroni ani kumui bo tamo por tong abo bo ang saimaya, bono ang request khaikha je bomtwi rok wngwi tongkhe ano kokjano phone khaikha nini mo hai khe viral wngjak nwng kubui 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 da mo hai wngkha. Actually, tamo sanani abo kebo domki somki turiya. Hai phano ang Maharajani mukti bo nukha. Tini miya bo bo sai phaikha Patal bai chwng ek wngnai, dophano mwthangnani bagwi, aboni bagwi ang kha phurwi tini oro phaikha. Hambai. Nwng social media o je viral wngmani bagwi de, nwng a viral wngmani lukurok nugo hwnwi da kirijagwi nwng phai? Na, amtwiya. A kokno kisa sukrubui ni sai khwnarwdi. Lukurok viral wngmano tei kirijak, kirimaya, kok khe dophani bagwi samung tangnai hinkhe oro tongwi bo tangmano, aro tongwi tangmanai. Kan parani borok bai ang mili tangnai hinwi ang kha phuri phaikha. Acha, nini logi o tei o jaga Gulinaibari o tei da tongkho nini sak baksa nini Abono ang bono chwng saka, norok ano jora kisa rwdi. Ang naile 2-3 din bisingo khainai hinwi nai hinkhe borok tini se khlai khe belai no best wng hinwi sao. Aboni bagwi hinkhe ang tongo. Nwng TPF ni bo post o tongmani, hai ekbar nono je Gulirai bisini, kebo bisini thangwi sikiri da nwng phai, abono nwng kisa sukrubui. Nyakho. Suna plan khe basa khe belai borok wngkha. Abo tai gari ma do. Thik khe ang obo kaisa. Moi, moi, ake sorala. Do. Bas. Tini tam bagwi Tipra Mothani bana romna nangkha. Hambai. Tam bagwi romlai. Hambai. Oro joto chini sara 12 lokho borokno hamjagwi choba khainai tei dophano mwthangna hwnwi phainai rokno. Tei Tipra Motha wngwi je oro phainai rokno belaino khani hamjakma tei chubai yapharo. Tamni bagwi hwnmale miya December 16 tarik je Himesh Palai thani jagao chwng nukha Tiprasa bai Tiprasa walai toklai mani jagao. Ah jaga thangwi nukha je tei ani kha phurmani agebo ang Maharajani bagwi o jaga samung tangwi rohorjak. Jephuru chwng Maharaja 2021 26 January mas ni 4 tarikh o jephuru Dosra mutulai phuru chwng aphuru bo bini bagwi kaham samung tangkha. Tei tabukbo samung tangnani kha phurwi phaikha. Tei plus miyani je gathering nugwi nai je chini Tiprasa bulai toklai, ah jagao je bini muktwi kwlaimani bagwi ang nije sak sak bo muktwi kwlaijak. Tei je social media twi je ani Facebook viral wngmani, actually ah jagao ani kunu hat kwrwi, jephuru Maharaja phai sokphaijak, ang aphuru gari parking sokphaijak. Haiphano ang bisas khainai chini je Tripura rajyoni je social media tongnai joto je channel tongnai bong thani bang kok kainai, jesphano hwnkhe chini kubuino twinai phunukthung, tei kubuino no borok lukurokni thani phunukna wngthung, bong thani ang request khainai. Plus महाराजा से मैं ये संदेश देना चाहती हूँ, क्योंकि मैं आज गुलराय गांव में तिपरा मोथा में ज्वाइन किया। मैं एक तिपरा मोथा से ज्वाइन होने के बावजूद भी 12.5 लोग कोई एकता नहीं हुआ है, कोई एकता नहीं होगा। इसलिए मैं महाराजा को ये प्रार्थना करता हूँ और रिक्वेस्ट करता हूँ, जितना लीडर है तिपरासा लीडर है, इन लोगों को भी इकट्ठा करने के लिए ज़रूर कोशिश करें। और मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये 12.5 लाख त्रिपुरा लोगों सिर्फ आपका भरोसा ही जीत रहा है और जितना लोग जो मारपीट हो रहा है, उसे भी बंद करने के लिए मैं महाराजा से प्रार्थना करता हूँ, क्योंकि हम लोग जानता है, एक लोग मारने से हम 12.5 लाख संख्या कम जाता है, इसीलिए कोई किसी मारपीट में